approuver ma faiblesse et souffrez ma douleur. Elle n'est que trop juste en un si grand malheur. Si près de voir sur soi fondre de tels orages l'ébranlement si bien au plus ferme courage. Et l'esprit le plus mal et le moins abattu ne saurait sans désordre exercer sa vertu. Quoique le mien s'étonne à ces rudes alarmes, le trouble de mon cœur ne peut rien sur mes larmes. Et parmi les soupirs qui poussent vers les cieux, ma constance, du moins, règne encore sur mes yeux. Quand on arrête là les déplaisirs d'une âme, si l'on fait moins qu'un homme, on fait plus qu'une femme. Commander à ses pleurs en cette extrémité, c'est montrer pour le sexe assez de fermeté. C'en est peut-être assez pour une âme commune qui, du moindre péril, se fait une infortune, mais de cette faiblesse un grand cœur est honteux. Il n'ose espérer tout dans un succès douteux. Les deux camps sont rangés au pied de nos murailles, mais Rome ignore encore comment faire des batailles. Loin de trembler pour elle, il lui faut applaudir. Puisqu'elle va combattre, elle va s'agrandir. Bannissez une frayeur si vaine et concevez des vœux dignes d'une romaine. Je suis romaine, hélas, puisqu'Horace est romain. Je n'ai reçu le titre en recevant sa main. Mais ce nœud me tiendrait en esclave enchaîné s'il m'empêchait de voir en quel lieu je suis née. Albe, où j'ai commencé de respirer le jour. Albe, mon cher pays et mon premier amour. Lorsqu'entre nous et toi je vois la guerre ouverte, je crains notre victoire autant que notre perte. Rome, si tu te plains que c'est là de trahir, fais-toi des ennemis que je puisse haïr. Quand je vois de tes murs, leur armée et la nôtre, mes trois frères dans l'une et mon mari dans l'autre, puis je formais des vœux, et sans impiété importuner le ciel pour ta félicité. Je sais que ton état, encore en sa naissance, ne saurait sans la guerre affermir sa puissance. Je sais qu'il doit s'accroître, et que tes grands destins ne le borneront pas chez les peuples latins. Que les dieux t'ont promis l'empire de la terre et que tu n'en peux voir l'effet que par la guerre. Bien loin de m'opposer à cette noble ardeur qui suit l'arrêt des dieux et court à ta grandeur, je voudrais déjà voir tes troupes couronnées, d'un pas victorieux franchir les Pyrénées. Va jusqu'en l'Orient, pousser tes bataillons, va sur les bords du Rhin, planter tes pavillons, fais trembler sous tes pas les colonnes d'Hercule, mais respecte une ville à qui tu dois Romule. Ingrate, souviens-toi que du sang de ces lois tu tiens tes murs, ton nom et tes premiers rois. Albe est ton origine, arrête et considère que tu portes le fer dans le sein de ta mère. Tourne ailleurs les efforts de tes bras triomphants, sa joie éclatera dans l'heure de ses enfants, et, se laissant ravir à l'amour maternel, ses vœux sont pour toi, si tu n'es plus contre elle. Ce discours me surprend. Vu que depuis le temps qu'on a contre son peuple armé nos combattants, je vous ai vu pour elle autant d'indifférence que si d'un sang romain vous aviez pris naissance. J'admirais la vertu qui réduisait en vous vos plus chers intérêts à ceux de votre époux, et je vous consolais au milieu de vos plaintes, comme si notre Rome eût fait toutes vos craintes. Tant qu'on ne s'est choqué qu'en de légers combats, trop faible pour jeter un des partis à bas, tant qu'un espoir de paix a pu flatter ma peine, oui, j'ai fait vanité d'être toute romaine. Si j'ai vu Rome heureuse avec quelques regrets, soudain j'ai condamné ce mouvement secret. Et si je ressentis dans ces destins contraires quelques malignes joie en faveur de mes frères, soudain, pour l'étouffer, rappelant ma raison, j'ai pleuré quand la gloire entrait dans leur maison. Mais aujourd'hui, qu'il faut que l'une ou l'autre tombe, qu'Albe devienne esclave, ou que Rome succombe, et qu'après la bataille, il ne demeure plus ni d'obstacle au vainqueur, ni d'espoir au vaincu. J'aurais pour mon pays une cruelle haine si je pouvais encore être toute romaine, et si je demandais votre triomphe aux dieux au prix de tant de sang qui m'est si précieux. Je m'attache un peu moins aux intérêts d'un homme. Je ne suis point pour Albe, et ne suis plus pour Rome. Je crains pour l'une et l'autre en ce dernier effort, et serai du parti qu'affligera le sort. Égal à tous les deux jusque à la victoire, je prendrai part aux maux sans en prendre à la gloire, et je garde au milieu de tant d'âpres rigueurs mes larmes aux vaincus, et ma haine au vainqueur. Qu'on voit naître souvent de pareilles traverses en des esprits divers, des passions diverses, et qu'à nos yeux, Camille agit bien autrement. Son frère est votre époux, le vôtre est son amant, mais elle le voit d'un œil bien différent du vôtre, son sang dans une armée et son amour dans l'autre.
lorsque vous conserviez un esprit tout romain, le sien irrésolu, le sien tout incertain, de la moindre mêlée appréhender l'orage, de tous les deux partis détester l'avantage, au malheur des vaincus donnait toujours ses pleurs et nourrissait ainsi d'éternelles douleurs. Mais hier, quand elle sut qu'on avait pris journée et qu'enfin la bataille allait être donnée, une soudaine de joie éclatant sur son front. Ah, que je crains, Julie, un changement si prompt. Hier, dans sa belle humeur, elle entretint Valère pour ce rival sans doute à Luquito, mon frère. Son esprit, ébranlé par les objets présents, ne trouve point d'absent aimable après 2 ans. Excusez l'ardeur d'un amour fraternel. Le soin que j'ai de lui me fait craindre tout d'elle. Je forme des soupçons d'un trop léger sujet. Près d'un jour si funeste, on change peu d'objets. Les âmes rarement sont de nouveau blessées, et dans un si grand trouble, on a d'autres pensées. Mais on n'a pas aussi de si doux entretiens, ni de contentement qui soient pareils aux siens. Les causes, comme à vous, en semblent fort obscures. Je ne me satisfais d'aucune conjecture. C'est assez de constance en un si grand danger que de le voir, l'attendre et ne point s'affliger. Mais certes, c'en est trop d'aller jusqu'à la joie. Voyez qu'un bon génie à propos nous l'envoie. Essayez sur ce point à la faire parler. Elle vous a massé pour ne vous rien seler. Je vous laisse. Ma sœur, retenez Julie. J'ai honte de montrer tant de mélancolie. Et mon âme, accablée de mille déplaisirs, cherche la solitude pour cacher ses soupirs. Quel a tort de vouloir que je vous entretienne? Croit-elle ma douleur moins vive que la sienne? Et que plus insensible à de si grands malheurs, à mes tristes discours, je mêle moins de pleurs? De pareilles frayeurs, mon âme est alarmée. Comme elle, je perdrai dans lui et l'autre armée. Je verrai mon amant, mon plus unique bien, mourir pour son pays ou détruire le mien. Et cet objet d'amour devenir pour ma peine digne de lui, ou digne de ma haine. Hélas. Elle est pourtant plus à plaindre que vous. On peut changer d'amant, mais non changer d'époux. Oubliez Curiace et recevez Valère, vous ne tremblerez plus pour le parti contraire. Vous serez toute nôtre et votre esprit remis n'aura plus rien à craindre au camp des ennemis. Donnez-moi des conseils qui soient plus légitimes et plaignez mes malheurs sans m'ordonner des crimes. Quoiqu'à peine à mes mots je puisse résister, j'aime mieux les souffrir que de les mériter. Quoi? Vous appelez crime un change raisonnable? Quoi, le manque de foi vous semble pardonnable? Envers un ennemi qui peut nous obliger, d'un serment solennel qui peut nous dégager. Vous déguisez en vain une chose de trop claire. Je vous vis encore hier entretenir Valère et l'accueil gracieux qu'il recevait de vous lui permet de nourrir un espoir assez doux. Si je l'entretins hier et lui fis bon visage, n'en imaginez rien qu'à son désavantage. De mon contentement, un autre était l'objet. Mais pour sortir d'erreur, sachez-en le sujet. Je garde à Curiace une amitié trop pure pour souffrir plus longtemps qu'on estime parjure. Il vous souvient qu'à peine envoyé de sa sœur par un heureux email mon frère possesseur, quand, pour comble de joie, il obtint de mon père que de ses chastes feux je serais le salaire. Ce jour nous fut propice et funeste à la fois, unissant nos maisons et désunit nos rois. À même instant conclut notre hymen et la guerre, fit naître notre espoir et le jeta par terre. Nous ôta tout, sitôt qu'il n'eût tout promis, et nous faisant amants, il nous fit ennemis. Combien nos déplaisirs parurent leur extrême, combien contre le ciel il vomit de blasphème, et combien de ruisseaux coulèrent de mes yeux. Je ne vous le dis point, vous vite nous adieux. Vous avez vu depuis les troubles de mon âme, vous savez pour la paix qu'elle veut a fait ma flamme, et quelles pleurs j'ai versées à chaque événement, tantôt pour mon pays, tantôt pour mon amant. Enfin, mon désespoir parmi ces longs obstacles m'a fait avoir recours à la voix des oracles. Écoutez, si celui qui me fut hier rendu eut droit de rassurer mon esprit perdu, ce grec, si renommé, qui depuis tant d'années au pied de l'Aventin prédit nos destinées, lui qu'Apollon jamais n'a fait parler à faux, me promit par ses vers la fin de mes travaux. Albe et Rome demain prendront une autre face, tes vœux sont exaucés, elles auront la paix, et tu seras uni avec ton Curiace sans qu'aucun mauvais sort ne t'en sépare jamais. Je pris sur cet oracle une entière assurance. Et comme le succès passait mon espérance, j'abandonnai mon âme à des ravissements qui passaient les transports des plus heureux amants. Jugez de leur excès. Je rencontrai Valère et contre sa coutume, il ne put me déplaire. Il me parla d'amour sans me donner d'ennui. Je ne m'aperçus pas que je parlais à lui. Je ne lui pus montrer de mépris ni de glace. Tout ce que je voyais me semblait curiace. Tout ce que je disais l'assurait de mes feux. Tout ce que je disais lui disait les mêmes choses. Le combat général aujourd'hui se hasarde. J'en suis hier la nouvelle et je n'y pris pas garde.
Mon esprit rejetait ces funestes objets, charmé des doux pensées d'hymen et de la paix. La nuit a dissipé des erreurs si charmantes. 1000 songes affreux, 1000 images sanglantes, ou plutôt 1000 amas de carnage et d'horreur m'ont arraché ma joie et rendu ma terreur. J'ai vu du sang, des morts, et n'ai rien vu de suite. Un spectre en paraissant prenait soudain la fuite. Il s'effaçait l'un l'autre. Échec illusion, redoublait mon effroi par sa confusion. C'est en contraire sens qu'un songe s'interprète. Je le dois croire ainsi puisque je le souhaite, mais je me trouve enfin, malgré tous mes souhaits, au jour d'une bataille, et non pas d'une paix. Par là finit la guerre, et la paix lui succède. Dur à jamais le mal, s'il faut se remède, soit que Rome y succombe ou Colbet le dessous. Cher amant, n'attends plus d'être un jour mon époux. Jamais, jamais ce nom ne sera pour un homme qui soit ou le vainqueur ou l'esclave de Rome. Quel objet nouveau se présente en ces lieux? Est-ce toi, Curios? En croirais-je mes yeux? N'en doutez point, Camille. Et revoyez un homme qui n'est ni le vainqueur ni l'esclave de Rome. Cessez d'appréhender de voir rougir mes mains du poids honteux des fers ou du sang des Romains. J'ai cru que vous aimiez assez Rome et la gloire pour mépriser ma chaîne et haïr ma victoire, et comme également cette extrémité, je craignais la victoire et la captivité. Curios, il suffit. Je devine le reste. Tu fuis une bataille à tes vœux si funestes et ton cœur tout à moi pour ne me perdre pas. Dérobe à ton pays le secours de ton bras. Qu'un autre considère ici ta renommée et te blâme s'il veut de m'avoir tant aimé. Ce n'est point ta Camille à tant m'estimer. Plus ton amour paraît, plus elle doit t'aimer. Et si tu dois beaucoup au lieu qui t'ont vu naître, plus tu quittes pour moi, plus tu le fais paraître. Mais as-tu vu mon père? Et peut-il endurer qu'ainsi dans sa maison tu t'oses retirer? Ne préfère-t-il point l'État, sa famille? Ne regarde-t-il point Rome plus que sa fille? Enfin, notre bonheur est-il bien affermi? T'a-t-il vu comme gendre ou bien comme ennemi? Il m'a vu comme gendre, avec une tendresse qui témoignait assez une entière allégresse. Mais il ne m'a point vu par une trahison indigne de l'honneur d'entrer dans sa maison. Je n'abandonne point l'intérêt de ma ville. J'aime encore mon honneur en adorant Camille. Tant qu'a duré la guerre, on m'a vu constamment aussi bon citoyen que véritable amant. D'Albe, avec mon amour, j'accordais la querelle. Je soupirais pour vous en combattant pour elle. Et s'il fallait encore que l'on m'en vente au cou, je combattrais pour elle en soupirant pour vous. Oui, malgré les désirs de mon âme charmée, si la guerre durait, je serais dans l'armée. C'est la paix qui, chez vous, me donne un libre accès. La paix à qui nos feux doivent ce beau succès. La paix est le moyen de croire un tel miracle. Camille, pour le moins, croyez-en votre oracle. Et sachant pleinement par quels heureux effets, lors d'une bataille, a produit cette paix. L'aurait-on jamais cru? Déjà, les désarmés d'une égale chaleur au combat animé se menaçaient des yeux, et marchant fièrement n'attendaient pour donner que le commandement. Quand notre dictateur devant les rangs s'avance, demande à votre prince un moment de silence, et l'ayant obtenu, que faisons-nous, Romains? Dit-il. Et quel démon nous fait venir aux mains? Souffrons que la raison éclaire enfin nos âmes. Nous sommes vos voisins, nos filles sont vos femmes, et l'hymen nous a joints par tant et tant de nœuds qu'il est peu de nos fils qui ne soient vos neveux. Nous ne sommes qu'un sang et qu'un peuple en deux villes. Pourquoi nous déchirer par des guerres civiles où la mort des vaincus affaiblit les vainqueurs et le plus beau triomphe est arrosé de pleurs? Nos ennemis communs attendent avec joie qu'un des partis défaits leur donne l'autre en proie. Lassés, demi-rompus, vainqueurs mais pour tout fruit dénués d'un secours par lui-même détruit. Ils ont assez longtemps joui de nos divorces. Contre eux, dorénavant, joignant toutes nos forces et noyant dans l'oubli ces petits différends qui de si bons guerriers font de mauvais parents. Que si l'ambition de commander aux autres fait marcher aujourd'hui vos troupes et les nôtres, pourvu qu'à moins de sang nous puissions l'apaiser, elle nous signera, loin de nous diviser. Nommons des combattants pour la cause commune. Que chaque peuple au sien attache sa fortune, et suivant ce que Dieu ordonnera le sort, que le faible parti prenne le loi du plus fort. Mais sans indignité pour des guerriers si braves, qui deviennent sujets sans devenir esclaves, sans honte, sans tribut et sans autre rigueur, que de suivre en tout lieu les drapeaux du vainqueur. Ainsi, nos deux États ne feront qu'un empire. Il semble qu'à ces mots, notre discorde expire. Chacun jetant les yeux dans un rang ennemi reconnaît un beau-frère, un cousin, un ami. Ils s'étonnent comment leurs mains de sang avides, volées sans y penser à tant de parricides, et font paraître front couvert tout à la fois d'horreur pour la bataille
et d'ardeur pour ce choix. Enfin, l'offre s'accepte, et la paix désirée sous ces conditions est aussitôt jurée. 3 combattront pour tous, mais pour les mieux choisir, nos chefs ont voulu prendre un peu plus de loisirs. Le vôtre est au Sénat, le nôtre dans sa tente. Oh Dieu, que ce discours rend mon âme contente. Dans 2 heures au plus, par un commun accord, le sort de nos guerriers réglera notre sort. Cependant, tout est libre, attendant qu'on les nomme. Rome est dans notre camp et notre camp dans Rome. D'un et d'autre côté, l'accès étant permis, chacun va renouer avec ses vieux amis. Pour moi, ma passion m'a fait suivre vos frères, et mes désirs ont eu des succès si prospères que l'auteur de vos jours m'a promis à demain le bonheur sans pareil de vous donner la main. Vous ne deviendrez pas rebelle à sa puissance. Le devoir d'une fille étant l'obéissance. Venez donc recevoir ce doux commandement qui doit mettre le comble à mon contentement. Je vais suivre vos pas, mais pour revoir mes frères et savoir d'eux encore la fin de nos misères. Allez. Et cependant, au pied de nos autels, j'irai rendre pour vous grâce aux immortels.